Ini kolang. Ha? Ya. Oh. Berarti ya. Oh. Program 15 ison. Akimi pansi mataima. Manda akeno pansi mataima. Isiram lo ilitum sekar clear dim. Hilong Chainong hido pini isiram lo pini ladak so sekar clear dim ta jo an kang ngeram. Lason dim si naima mante itum ahemtun kimpen hadak itum chakli chupayo pen alu so pan belek adim kibi pinso adim pinso tum belek adim kibi lason ase karkli dim pan siki nangji jongsi lasi nangji po te nang tum lang so sorta nang bar non nang tum panta ne itum hang rapena jo lason si bang ipanang pin khat an kimi lasi litum un an ke tinap don long bang kep do pete bang ser kep amni mangke chetong de nei busi ka du ko ve phanta nilhin penchuri lo lapen karjulong le tum phastame ako chethan chimumo nangli rong arat tum phat la bang so phak se nilhin penchuri lo ase nili pading lo lan se dilam he de pen ase keru ka dong Mana mana halung dulu mak. Oke, horun po deh. Kam kalian mana? Ya, mana itu? Hai depak lapor dulu. Oh, kata langsung ada depak lapor. Con đang đi lô tao hỏi bây giờ. Tôi nó có gì không? Tôi nó có gì không? Con bây giờ hàng cái gương nghịch cả. Tao luôn. Media korte tumhan dak nile tum lang lokso KCCA hawar amai pen kechupapon alam thekla pohlo non nang keleji arkoi chiklo ni phai krener keparni lang lokso hawar long KCCA hawar amai pi padoji lasi niltum lang lokso hawara mai pen media karjua korte ingjira tumphan asar phi sarpho tumphan kachunengri mate ke pachini labangso alam thekla phalo nangkeleji ni phai krener kep arni rat mai pialong kaduk kawe ahawar ke doan sami bangso arat amai pialong nangje tong dunye phansi niletum hawar amai ahin pen chuneri lo athe iletum karbi honghari mate aron barim labangso iletum ka chini nangji chortli chuphejo lahaya putha ka chini nai pongte iletum achun bang tiripi achun bang kurupo version tiso alangli iletum than nangmumji lasi
lapen labangso amelong iletum karbiang long ACM akehai iletum kacing hondai sar tuliram rong hang alang litana cetong dunji lasi labangso amelong kaduk kabe la media karju long akorte ingjir sarpu sarpi atumustabe la rat amai pilong nang cetong di pansi nilitum hawar amai hin pen chunri lo lansi nilam thare cholo kardo uthot pini nilitum ladak langloso hawar pen mukam langso along hempu mukrang rasinja lapen ladak than doan lapen korkanthi laso than antan litum pini cepami ponlo labangso cepami pon ke iletum karbiang long ke do aradatum labangso mailo na ke dunjia phan joy ke joywan tikuk timang laso kaweda je phansi netum pini than thili cepami ponlo lapen bomor mokan stame mesen meat mepun lasi nal tumhan pachini lo Arkoya ciklu nifai tarikri troksiani nilitum langlokso hawar nilitum KKC labangso radamai pi gibi ponji kulaso farman pen nilitum pini tarikri troksi nilitum labangso karbiang long nilitum terikam bahin pen karbiang long ke doan akarbi chorkli chopiju labangso Aron Kirimatuman West is Lapen Atokano kedo akarbi kedo anafan nilitum pini Arna mangno hirjume kehang pi labangso kehang pi bangke nilitum penap nifai tari kriner kepani nilitum karbiang long angkang pi ladak langlokso hawarlong nilitum isi Aron Barim matek chorkli chupijuatum nilitum lap armu cingrum bigi lasi labang armu cingrum along nilitum kidam kiju lapen kewang lodak tikuk timang kawidaje fansi nilitum arna mangno hirjume nitum hang long lasi labang hirjume ke hang pen nilitum bumud bukan sitame misen lapen nilitum penap ningci theteng bulotang ten nilitum penap bangke ing samjin pen nilitum labang rada mepi pacun pon unji pusi nilitum nilihin pen tirikama mai fohin pen media thengnu nilihin pen lam paklang poniklo kardom si media korti romphan kadom pajirlo lapen pini ladak aron barim mate KKCA ahin pen tak mukam lang solong hogir ponlo non tarikriner kebapan KKCA ahin pen dak lang lokso hawaralong ratame pi kibi ponji labangso hempu mukrang pira singja air jume pen itum hir jume hang ponlo umur bukanta misen apena kadowe is wesa karbi doan lapena tokno karbi doan afanta chuning riloje labangso ame pialong na chetong dunjia phan hir jume pen nang tum phantame alira lon nang pi dunjia phansi ninga klong pen kadom pajir ponlo